słyszysz mnie? Dobry bram, Marek, dobry bram! Bram, Marku! Dobry Bobran, dobry Marek, dobry! Dobry Bobran, Marek, trzeci raz to będzie! Jedni pójdą dołem, drudzy pójdą górą. Kto wygra, nie wiadomo. Wygra ten, kto będzie miał więcej szczęścia. Na razie płyniemy szybciej niż Mir, tylko nie wiadomo, w którą stronę on pójdzie. My wybieramy dolną drogę, a on może pójdzie górną. Zobaczymy. Wszystkiego dobrego.
Do góry flaga. Nie szarp! Nie szarp! Świetnie, Maciek, czekam na ciebie. Uwaga, pod masztami, stawiać taksę. Poczekaj! Mogę? Czyli pod czołgiem! Stawiamy rejowe, druga warta. Dawać. Obstawiamy dolnego. Tak jest, stawiamy wszystko co mamy. Masz ładne okulary, to weź zrób z nich pożytek. Daka, to powiedz mi, że to musi tak iść, nie w tamtą stronę. Maciek! Powiedziałem ci, czy to wszystko na lewym szocie dolnego, a jeżeli możesz, to wybierz go bardziej, bo masz na gryfie zmarszczkę. Czekam na gotowość. Zakręt do bram gotów. Kraj jest gotów. Krok gotów.